君の小さなアパートメントに帰っていく途中で、ふっと思い出したんだ。途中に、途中で。On the way, in the middle of, describes an action or event occurring during the course of another ongoing action. 今週は忙しい。と言っても、先週ほどじゃない。と言っても、Although one might say, introduces a contrasting or clarifying statement after making a statement. 僕は酒が飲めないと言っても、全然飲めないわけではない。と言っても、Although one might say, introduces a contrasting or clarifying statement after making a statement. さっき、木村さんという人から電話がありましたよ。という、Called, named, as much as, specifies the name or title of something, or emphasizes the extent or degree of something. お金はいりません。無料ということです。という、Called, named, as much as, specifies the name or title of something, or emphasizes the extent or degree of something. 試験の結果は70%。つまり合格ということだ。ということだ。I've heard that, rumor has it, indicates information received or rumors circulating about a particular situation. コーチの話では、彼が試合に出れば優勝は間違いないということだ。ということだ。I've heard that, rumor has it, indicates information received or rumors circulating about a particular situation.今日は家を出られないんです。というのは、父の具合が悪くなりまして。というのは、Means, is, because, provides an explanation or clarification for a previous statement.「未来を予測するというのは、まさに非常に難しいことですよ。というのは、Means, is, because, provides an explanation or clarification for a previous statement.
今日は涼しいというより寒いくらいだった。というより、Rather than indicates a preference for one option over another, emphasizing the chosen option. 本当にそうだと確信しているというよりは、そうであってほしいと思っていた。というより、Rather than indicates a preference for one option over another, emphasizing the chosen option. 明日試験でしょ？頑張ってね。ところで、来週の月曜日は空いてる？ところで、By the way, introduces a new topic or changes the subject in a conversation. もうすぐ今年も終わりですね。ところで、お正月はどうなさいますか？ところで、By the way, introduces a new topic or changes the subject in a conversation. 彼は非常に頭がいい。ところが、大学に入れなかった。ところが、Even so, however, even though, indicates a contrast or unexpected outcome in relation to a preceding statement. 昨夜はコンサートに行くつもりだった。ところが、病気で行けなくなった。ところが、Even so, however, even though, indicates a contrast or unexpected outcome in relation to a preceding statement. 医者の言う通りにすると約束した。通り、In the way, the same as, describes similarity or conformity, often used in the sense of following a pattern or model. 今度の週末は予定通りにはいかなかったね。通り、In the way, the same as, describes similarity or conformity, often used in the sense of following a pattern or model. 私が金を出さないとすれば、最悪の事態とはどんなことだろう。としたら、とすれば、If it were the case that, if we assume, introduces a hypothetical situation or assumption. あなたに誠意がないとしたら、感情移入はしない方がいい。としたら、とすれば、If it were the case that, if we assume, introduces a hypothetical situation or assumption.
私には私としての考えがあります。としたら、とすれば。If it were the case that, if we assume, introduces a hypothetical situation or assumption. 私は3月から店長になります。店長としての責任を持って頑張ります。として。As, i.e., in the role of, specifies a role or function that someone or something is playing. 正しい動機がいつも正しい結果をもたらすとは限らない。として。As, i.e., in the role of, specifies a role or function that someone or something is playing.